ukuba iliso lakho libona okubi endaweni engcwele ithi ithini thoba amehlo. Abuye uthi umthetho wabapostoli ukuba iliso lakho libona okubi linyothule. Ukuba nelesibili likubonisa okubi lithini athi uYesu kungcono uya esihogweni uya ezulwini uyimfama kunokuya esihogweni unantoni unamehlo. Khona abantu abaqeva kakhulu abahlala sithi okudala ndiyibona ngamehlo wakho ufuna ukwalungisile. Yeka into lento ibahlela kwaso ukubona into ezimbi usokubona izinto eziza nokufa kunokubona izinto ezitheni eziza nempilo. Xa ungumuntu kumele uba into ikhupha ngomlomo manihlanganise. That is why kuthiwa yiba ngumuntu ebantwini. Ithi uYesu waba ngumuntu phi ebantwini. Lento kuthiwa ubuntu kukwakhana. Sakhana kanjani? Ngemvisiswano. Hayi ngokuhlala sixoxa ntoni uqhuku alakhi. Ningayiqala ngento yokuchukelana ngoni banitsa ngayo le ntende nizini lebandla. Ningayiqala into banoqhuku ningaphela. Konke into banomdla ulandelelana nani apha noqhuku.